C'est pourquoi je veux devenir psychologue. Parce que beaucoup de jeunes filles ont besoin de soutien mental, oui. Psychologue, je veux devenir psychologue pour apprendre l'art de l'expression orale. Mu gihe turi mu kwezi kwahariwe umwigeme, ishirahamwe ry'abagide bo mu Burundi naryo nyene ntiryasigaye inyuma mu guhimbaza uwo musi mukuru. Kuri uwu wa gatandatu, abagide bo mu Burundi bifadikanije n'abanyeshure b'abigeme bo mu ndaro Sainte Marie Immaculée de Buhonga, bakaba bagiraniye ikiganiro n'abo banyeshure, aho bari bagiye batwaye abigeme bashitse ku ndoto zabo naho vyari bigoye kugira bashingire intahe urwo rwaruka rw'abigeme mu ntumbero yo kubigisha ko batokwishingira karimbi canke ngo bareke indoto zabo ngo nuko arabigeme. Ishirahamwe ry'abagide ryashatse kwifatanya n'igihugu mu guhimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe umukobwa. Natwe mu bagide dusanzwe turi abakobwa benshi n'abakobwa abo twita ngo bari muri progression. Abana b'abagide bava ku myaka 6 gushika ku myaka 25, hakaba n'abadamu b'abagide bakuze. Rero kuko natwe bituraba twashatse kwifatanya n'igihugu kugira ngo ducelebre uyu munsi, niyo mpamvu twaje gufatanya n'abana b'abakobwa bo hano kuri Norisi ya Buhonga mu guhimbaza uwo munsi mukuru. Nkuko icivugo cacu cabivuze, twari twaje kuganira nabo kuko umwana w'umukobwa ari mu ishuri kugira ngo agire ashika ku ishuri aca mu bintu byinshi. Twaje tuzanya abo twita ngo nabashoboye, abagerageje, abagize intambwe mu buzima busanzwe babigeme nabo nyene bashoboye kudevelopa ubuzima bwabo mu madomene atandukanye muri iki canke kiriya, kugira ngo babaganirize, bababwire byitwe ngo nukuvuga ngo tubahe un peu de référence cyitegererezo, kugira ngo umwana w'umukobwa no musi ariko ariga abone nawe ko afise ahashobora gushika, abone ko hari abandi bashoboye kuhashika kandi nawe nyene ko ashobora kuhashika. Twabateye intege, twabwiye yuko turakeneye kwiga, turifuza ko umwana w'umukobwa kugira ngo agire ahashika arakeneye kuba yaraciye mu ishure, arakeneye kuba yarize, arakeneye kuba yaradevelopa ivyiyumviro vyiwe. Twabateye intege mu vyerekeye yuko naho biruko naho bari ku ntebe y'ishure akeneye kwiyumvira ko kazoza kiwe akiri ku ntebe y'ishure. Twabateye intege tubabwira yuko hari byinshi bashobora kubafrena, hari urubano, hari bitandukanye bashikira mu buzima, mwose afite ivyo bimushikira mu buzima, mugabo ko naho ivyo bishika icifuzo ciwe, passion yiwe atoyihagarika, ukwiye gukora uko ashoboye kose kugira ico yifuje gushikako nawe agishikeko. Aba nibo bahindura isi, nibo bakobwa dukeneye. Abagide twe dutanga ico bita education non formelle, ni za nyigisho tutaronka ku ishuri mugabo zikeneye umwana w'umukobwa akenera hirya no hino. Hana ku ishuri hariho cursus y'ibintu bitonze, mugabo no mu buzima turafite ibindi bintu bitandukanye bituma umuntu ashobora kumva ko ari ahantu ashitse. Rero mu bagide ico bifuza nuko twifuza ko abo bana bashobora kuba les futurs responsables, bashobora kuba abacitoyen bari responsable. Niyo numva ngo finalité y'icyo twifuza ku mwana w'umukobwa wacu cyangwa mwana w'umukobwa w'u Burundi, nuko aba umucitoyen ari responsable mu byo ukora byose, hagaragarimo une responsabilité iboneka, vuga tuya mwana arafise iciyumviro, mbega kuno munsi kutya twavyumvise mu biraya, mbega mu biraya ndabireka uko nyene, oya reka mfate responsabilité par rapport y'ico kintu nanje na avance, mbega ni muri domaine reka mfate responsabilité par y'ico kintu nanje na avance. Rero niyo hangiro, niyo novuga ngo finalité twifuza ku mwana w'umukobwa mu bagide. Mu mpanuro batanze abo bigeme harimwo abaganga, abagwiza mbuto n'abandi, bibukije ko intambamyi zitazobura ariko ko batocika intege ku ndoto zabo. Uwurongoye ishirahamwe ry'abagide ku rwego rw'igihugu Sandrine Gafasoni avuga ko ihangiro ryabo nyamukuru ari ukurera abigeme canke abakenyezi bazi kwitunganya, bafise ico baterera ku gihugu, ari naco gituma babigisha guhera bakiri bato inyigisho bataronka kw'ishure, ico bita education informelle mu rurimi rw'igifaransa, gushikiriza iciyumviro badatinya, gukurikirana indoto zabo bashize amanga bataravye ingene basa canke bameze ku mubiri,
bakarengera intambamyi zose. Mu bagide natwe nuvuga ngo ni intambwe nyene tunamaze gutera intambwe nyene mu buryo bugaragara, nivyo ni processus turafite aho twavuye, turafite n'aho turiko turaja. Uno munsi umwana w'umukobwa nko mwabibonye arashobora kuvuga imbere y'abantu, umwana w'umukobwa arashobora koza gukora ikintu kitahora kirimwo abantu bose, malgré ko aronka hirya no hino ibibaboha. Mwumvise ujya mwana w'umukobwa yavuze ati jenda umwana wo mugide ati sinashobora sinigeze niyumvira kwitoza mu bamisi mugabo kuko hari inyigisho bagiye barampa no musi nayitoje mu bamisi hari inyigisho dutanga mu bagide zitwa free being me kugira ngo abana b'abakobwa ntibagume baraba gusa ngene basa bice bihagarika ivyumviro byabo kuko uko duse bitandukanye n'ivyumviro by'umuntu ko abifise. Rero byatumye atera intambwe nawo mu buzima kuko ataravye uko asa kugira ngo adevelop ivyumviro vyiwe. Rero ntivyabaye ko urya gusa, vyabaye ku bagide benshi no ku bandi bakobwa benshi. Rero ntitwana mu bagide gusa, turakwana muri communauté tukigisha mu buryo busanzwe, turigisha ivya entrepreneuria. Umwana w'umukobwa kugira ngo umenye neza no munsi ntugumurondera amahera hariya no hino, nawe utangura utugira tukamwereka nyene ashobora kugira ivyo atanguje vyiwe kugira ngo ntaze arahendwa. Novuga ngo dutume resilience yiwe yirezilia par rapport y'ivyo ariko arahura navyo. Nukuvuga ngo intambwe rero irahari kandi turayishima, nubwo intambwe kandi nini gisigaye. Ayandi mashira hamwe aharanira agateka k'umwana w'umukobwa nivyo hari ibintu byinshi tuhura navyo, hari ibintu byinshi twari twifuza ko n'abakobwa bimwe bikatugora, hari imigambi myinshi twifuza ku develop ngo gasanga na disponibility y'abana ko ntiri hafi. Rero novuga ngo ibibura canke ingorane zaba zihari kujya n'amashirahamwe yandi yose afise ingorane canke afise n'ibyo bahura navyo. Rero eje ico saba canke ico shimira wanashaka na leta nuko yakoze kuri ico ca education kandi n'amahoro menshi numva ico twogishima. Mugabo nikibuza kuno munsi novuga ngo education ntabwo iri obligatoire, iracari option, iracari choix y'umuntu. Mbega hari ico kugira ngo iyo education ibe obligatoire kugira ngo umwana w'umukobwa avutse nawe aronka opportunity nkujya wundi nawe ngenda nk'iyo opportunity. Nubwo hari intambwe imaze gukoreka, nubwo hari ivyamaze gukoreka, byokunda yuko nako kantu bagashikako bikatubera obligatoire uburyo umwana wese avutse ashobora kuja mu ishure kugira ngo ivyumviro vyiwe navyo bikure. Abarongoye indero kuri iryo shure rya Buhonga barashima inyigisho nk'izo zitunganirizwa ugwaruka ko nazo ngo ziza zibafasha gukurikiranira hafi indero y'ugo gwaruka rw'abigeme.